Welkom terug, maats. Vandag gaan ons 'n gediggie leer in Afrikaans. Welcome back, everybody. Today we're going to learn a new poem in Afrikaans. The name of the poem is My Skoene. As my skoene dalk kon praat, wonder ek wat hul sou sê. Kry my maat. Of dalk jy laat ons altyd rond lê. As my skoene dalk emosies gehad het, sou hulle dalk wou wegkruip onder my bed. Ek wonder wat hulle sou dink. Dalk dat my voete so effe stink. Ek hoop julle het sommer baie mooi geluister. Maats, onthou, wanneer ons 'n gediggie voordra, moet ons leestekens gebruik. Ons moenie te vinnig praat nie. Onthou om ook uitdrukking op jou gesiggie te wys, sodat almal kan verstaan waaroor die gediggie gaan. Always remember when we recite a poem, we must show a lot of expression, facial expression, and use the punctuation and slow down. Don't speak too fast. Maats, kom ons kyk of jy die gediggie kan saam sê nou. Now see if you can say the poem with me. Are you ready? Here we go. My skoene. As my skoene dalk kon praat, wonder ek wat hul sou sê. Kry my maat. Of dalk jy laat ons altyd rond lê. As my skoene dalk emosies gehad het, sou hulle dalk wou wegkruip onder my bed. Ek wonder wat hulle sou dink. Dalk dat my voete so effe stink. Baie dankie, maats, dat julle na die gediggie geluister het en so mooi saamgewerk het. Volgende keer gaan ons nog 'n gediggie leer. I hope you enjoyed the new poem in Afrikaans. Next time we're going to learn a new poem. Thank you for watching, and don't forget to like, share and subscribe to my channel. Until next time, guys, listen to Mommy and Daddy and your teacher. Please be safe and take care.